Shalom man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan. Sekali nari shalom. Shalom. Meriah kal ukurta i bas berngi si sendah. Banci ka kita kerina i bas situasi i bas paksa gundari i ja pe kam ringan, baik kam i rumah menyaksikan acara ini, salem ate tedeh man bandu kerina, isapa kami kam mulai dari sektor Makedonia, Tiberias, Moria, sektor Akaya, Betani, bage pe kam sektor Kaisarea, mejuah-juah man banta kerina, terlebih Moria-Moria si kelengi Tuhan, i bas wari si sendah, kita PA Moria, i bas mengawali ibadahta, meriah kal ukurta jumpa ras Tuhan. E maka si angkat sada pujian sukacita, senang ukurku jumpa ras Yesus. Tetap kita bersemangat, Moria. Amin pe kita i rumah, i ja pe kita menyaksikan acara ini. Tuhu-tuhu senang ukurta jumpa ras Yesus dalam situasi, kondisi apapun yang boleh kita hadapi saat ini. Tetap bersukacita bersama dengan Tuhan. Kita sama-sama angkat pujian ini. Senang ukurku jumpa ras Yesus. Senang ukurku jumpa ras Yesus. Senang ukurku, haleluya. Rasa lalap ateku ras Ia, senang tetap ras Yesus Tuhan. Sekali nari, senang ukurku. Senang ukurku jumpa ras Yesus, senang ukurku, haleluya. Rasa lalap ateku ras Ia, senang tetap ras Yesus. Dengan semangat, haleluya. Haleluya, glory, haleluya, glory. Bersorak-sorak puji Ia. Haleluya, glory, haleluya, glory. Puji Yesus rasa lalap. Sekali nari turang senina Moria, kerina sekali nari si angkat pujian ini. Tuhu-tuhu senang ukurta jumpa ras Yesus. Amin i rumah, i ja pe kita bas paksa gundari, tetap meriah ukurta jumpa ras Yesus. Sekali nari si angkat pujian ini, senang ukurku. Senang ukurku jumpa ras Yesus, senang ukurku, haleluya. Rasa lalap ateku ras Ia, senang tetap ras Yesus Tuhanku, haleluya. Haleluya, glory, haleluya, glory. Bersorak-sorak puji Ia. Haleluya, glory, haleluya, glory. Puji Yesus rasa haleluya. Haleluya, glory, haleluya, glory. Bersorak-sorak puji Ia. Haleluya, glory, haleluya, glory. Puji Yesus rasa lalap. Puji Yesus. Puji Yesus rasa lalap. Haleluya, terpuji nama Tuhan. Lebih lagi Moria, sekali nari lagu pujian sukacita. Tek kita maka setiap hari, hari yang dijadikan Tuhan adalah hari yang penuh dengan sukacita. Karena setiap hari yang dijadikan Tuhan itu boleh kita nikmati, boleh kita tetap bersyukur atas kebaikan Tuhan buat hari-hari yang Tuhan berikan. Lebih lagi kita mau bersukacita, kita angkat satu pujian hari ini, hari yang dijadikan Tuhan. Semangat Moria! Kita angkat pujian ini, Moria, semua kita. Hari ini, hari yang dijadikan Tuhan. Baik, Moria, kita akan memasuki ibadah kita i bas PA Morianta berngi si sendah untuk menyambut firman Tuhan. Siangkat sada pujin, Ku Masuk Ruang Maha Kudus. Nanti setelah kita mengangkat pujian ini, kita mau serahkan kepada pendeta untuk kita sama-sama boleh mendengar firman Tuhan. Kita mempersiapkan hati kita dengan penuh kerendahan, dengan penuh penyembahan. Tempat ini adalah tempat kudus, rumahnya Tuhan. Dengan hati yang bersih, dengan hati yang tulus. Minta kekuatan kepada Tuhan. Biarlah kita boleh diberikan hikmat untuk boleh mengerti akan firman Tuhan. Haleluya, Yesus. Kami datang, Tuhan, dengan hati menyembah, dengan penuh ucapan syukur, dengan darah Anak Domba. Mari, Tuhan, Kau layakkan kami datang kepada-Mu. Kita angkat pujian ini. Ku Masuk Ruang Maha Kudus. Haleluya, Yesus. Ku masuk ruang Maha Kudus dengan darah Anak Domba. Ku masuk dengan hati tulus, menyembah Yang Maha Kuasa. Lebih dalam lagi kita menyembah. Ku masuk ruang Maha Kudus. Ku masuk ruang Maha Kudus dengan darah Anak Domba. Ku masuk dengan hati tulus, menyembah Yang Maha Kuasa. Dengan penuh penyembahan katakan, Ku menyembah-Mu, ku sembah-Mu, ku menyembah-Mu, ku sembah-Mu, sebab nama-Mu kudus, kudus, Tuhan, sebab nama-Mu kudus, kudus, Tuhan. Baik, Moria di mana pun boleh berada, lebih dalam lagi kita mau angkat pujian ini. Biarlah Tuhan boleh melayakkan kita. Biarlah hadirat Tuhan boleh hadir di tengah-tengah kita. Boleh memahami firman Tuhan, memampukan kita untuk boleh berjalan tetap di dalam terang kasih Tuhan. Dengan penuh penyembahan kami datang, Tuhan, dengan hati yang tulus, dengan segala kerendahan hati kami. Ini kami, Tuhan, layakkan kami datang menyembah-Mu. Sekali lagi, kita angkat pujian ini. Ku masuk ruang Maha Kudus. Haleluya, Yesus, kami datang menyembah-Mu. Ku masuk ruang Maha Kudus dengan darah Moria si nikelengi Tuhan, mari dage sope denga sibegiken Kata Dibata si pebulat ukurta ras kita ertoto. Ipuji, ipermuliaken kami gelarNdu si badia, Tuhan, i bas keleng ate Tuhan man kami. Moria, kami banci tetap ermeriah ukur i bas kerina dampar kegeluhen kami. Tuhan, i bas paksa enda pe, ate kami ndengkehken KataNdu, Tuhan. Sebab i bas KataNdu tambah kepentaren kami, tambah ka pe gegeh kami, guna ndalani kegeluhen kami, dingen pe jadi sekalak ndehara, sekalak nande si ngena ate i si jabu kami. E maka ajari kami bas KataNdu, Tuhan, segelah i bas KataNdu e reh pentarna kami kerina. Moria. Terpuji gelarNdu, Bapa, i bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Moria si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas wari enda ibuat i bas Kuan-kuanen 10 ayat 10 seh 14, bagenda katana, "Kalak si la pang encidahken kebenaren, ipeturahna kap perubaten, tapi si mandang alu terang-terangen dame kap atena. Babah kalak bujur desken sumbul kegeluhen, tapi i bas kata-kata kalak jahat terbuni biak pembunuh. Nembeh ate mabai perjengilen, tapi keleng ate la naktaki kesalahen. Kalak si erpemeteh melasken kata-kata si payo, tapi kalak lenge perlu iukum. Kalak pentar ipepulungna pemeteh asa bancina, tapi adi kalak lenge ngerana, ipekekena perjengilen." Seh i jenda kata Tuhan si jadi oratenta i bas PA Moriata, tema si cukup menarik kal i bas PA Moriata wari si sendah enda nina komunikasi i bas jabu. Komunikasi banci iartiken adalah percakapan di antara dua orang atau lebih. E maka, komunikasi i bas jabu berarti kuga nge carana kita ngerana ras isi jabuta. E bagem ia pengertin komunikasi i bas jabu. Adi berbicara soal ngerana, semua orang pasti suka mendengar ranan si mehuli. Si maba keriahen ukur, si maba dame, yang menyenangkan di telinga dan di hati. Kata-kata yang baik, e merhat kal kerina megikenca. Sementara kata-kata yang tidak enak itu adalah kata-kata yang tidak benar, kata-kata yang kotor, kata-kata yang menyakitkan, menghina. E la kal bo siakap cocok i bas kegeluhen enda. E maka mejin pe kami Moria e, la kal bo ate kami mbegi kami arah Mamre nari. Mejin kal bukndu ena nina Mamre dahndu, nembeh kal ateta ma bage Moria. Nah, e maka seri nge kokak perasanta e, sieteh nge kari surga mbukta. Tapi adi kataken Mamre, surga nari mbukndu e nina me, nembeh nge ateta. E maka guna si e gundari iajari kita bagaimana caranya kita berkomunikasi yang baik dan benar di dalam keluarga. Sebab rata-rata kita, bagi kataku, tidak suka mendengar bahasa yang terang-terangan, tidak suka mendengar bahasa yang kasar, tapi suka berbicara kasar. Kak ia Moria. Adina kataken kalak, surga mbukndu e nina, nembeh kal ateta e. Tapi adina man Mamreta, biasa nge siakap, iya. Suri sitik bukndu ena, Pak, mejin naring kuidah ninta, lanai bo surgam ninta, mejin naring kam kuidah pe ninta bage. Jadi, wari si sendah enda Moria, mari kita belajar apa yang dikatakan i bas kitab Kuan-kuanen, enda kitab si itulis Salomo yang berisi tentang pengajaran dan hikmat. E makana dibayak ateta, ogelah kitab Salomo enda, sebab kitab Salomo banyak memberikan pengajaran bagaimana cara kita bersikap di dalam hidup dan bagaimana kita berbicara. Nina ndai i jenda, hal yang penting di dalam komunikasi yang pertama adalah kebenaran. Ayat 10 katakenna, "Ise si la pang ncidahken kebenaren, ipeturahna kap perubaten." Ini jadi kebiasaan kita ya, Moria. Adi kita Kesalahen anakta e situtupi kal i bas Mamre. Adi banci la pedah-dah Mamre. Tangko anakta ndai senta pe labo sikataken, ntah anakta ndai bolos sekolah pe situtupi. Ras kerina la pokokna si mejin-mejin, asa bancina la teh Mamre, engkai. Adi tehna kari guapa pe mis nari nge anakku e kena banne, hukumna kari anakku e. Aku la ngasup ngenensa adi bal-balina anakku e, mis kap bage perasanta Moria. Tapi adi kita nggetukisa seh ratahen si ban, oge. Ola kal bapana ngkuitsa. E makana kai pe situtupi, kebenaran sering sekali kita tutupi, supaya apa? Supaya semuanya terlihat baik. Nina kitab Kuan-kuanen, adi la kam pang ncidahken kebenaran, sebenarnya kita hanya menyelamatkan detik ini tetapi menghancurkan masa depan. Payo tuhu adi lit kesalahen anakta la sikataken man Mamre, payo tuhu sendah memang aman rumah la gejek. Asa nggejek kari rumah mesti takal kue teta. Sibuniken kira payo memang. Tetapi siapa yang tahu 5 tahun mendatang, setahun mendatang, apa yang terjadi dengan karakter anak kita? E makana kebenaran itu harus diungkapkan gelah ola turah perubaten si terbelinen. Bayangkan, ketika kita tidak bilang persoalan, salah pe la sipandang anakta, sinik kita, e makana pagi jadi persoalan i sekolahna, nangko tangkona senta rumah sinik kita, kedunena tangkona sen bapana e pe sinik kita, tama ka siulihken ka sen bapana ndai. Pagi kai si terjadi, tangkona sen temanna sekolah. E maka bapana ndai pe enggo lebuh ku sekolah. Kai si terjadi? Kita pe rubat ras Mamre. Bahkan perubaten e ndauh lebih belin Moria. E makana nina kitab Kuan-kuanen, ola tutupi kebenaran, tapi mandang alu terang-terangen, dame kap atena. E makana ula kita rusur berpikiran negatif nandangi kalak, rusur ka kap kita jumpa ras Moria. Ih, teman kami sada, Pendeta, kai kin pe belasina, belasina. Payo talang si belasina e ningku. Payo kang memang nina. Tapi labo siakap cocok e adi lit temanta ngerana alu terang-terangen. Padahal mengungkapkan kebenaran itu adalah membawa damai nina. E makana perlu nge cupingta e dipersiapkan untuk menerima segala situasi kehidupan. Si pemena ndai mengungkapkan kebenaran itu penting dalam sebuah komunikasi. Jadi ketika kita berbicara dengan keluarga di dalam jabu Moria, kita ras anak-anak, kita ras Mamre, belaskenlah si benar. Jangan dibumbu-bumbui dengan sesuatu yang tidak benar. Ungkapkanlah kebenaran di dalam komunikasi. Kapan komunikasi diisi dengan sebuah kebohongan, itu hanya akan menciptakan persoalan yang lebih rumit. E maka si berikutna kai nina, babah kalak bujur desken sumbul kegeluhen, tapi i bas kata-kata kalak jahat terbuni biak pemunuh. Orang yang punya hati yang bujur, benar dalam hatinya, mehuli bas perukurenna, e banci mpeturah kegeluhen Moria. Tetapi adina kalak pembunuh, tiap kata kalak jahat, tiap kata-katana pe mbunuh. Ertina kai? Ketika kita menjadi orang yang benar, bujur, ai babahta e harus maba kegeluhen man kalak si deban. Labo berarti kita lanai pang ngerana nuriken kai pe, gelahna idah kalak aku benar, la pedah aku melala kal komplain, rusur ka kap kita bage Moria. La pedah aku melala asa kal ngerana. E makana rusur beru Sembiring e si terkenalna binalam kai, kai pe ngerana e beru Sembiring e, oh, oke. Kita lang, kita kem saja, temanta ngerana kita lang, gelah kai? Gelahna ula tereteh kalak kal kita binalam, lang kita lebihen kang asa binalam ndai, oke ya. Nah, babah kalak bujur desken sumbul kegeluhen. Setiap ungkapan yang dia keluarkan dari mulutnya, walaupun dia ungkapkan kebenaran, maba kegeluhen man kalak. Ertina kai? Gedang ate kalak nggeluh mbegi-mbegisa. Cubaken Moria, kita enda ngerana kita 10 kalimatta, piga nge teraloken Mamre rananta? Coba min kita siukur-ukuri, piga nge teraloken anak-anakta rananta? Mama ini pun cerewet kali, bage nge rusur belas-belas anakta ras perbulangenta. Ketika hati kita benar, bujur, jadi kehidupan buat orang. Penting, bayangkan, Arah babahta e banci mpegeluh kalak, la kin kak ndu luar biasa keleng babahta enda. Bisa menambahkan umur orang. Tapi adi jahat kam nina, kata-katandu e lit terbuni bas biak pembunuh, mematikan. Mematikan karakter, mematikan semangat, mematikan hubungan juga bisa. Gara-gara rananta, banci ceda pecah persaudaraan. Banci perbulangenta ras seninana gara-gara rananta rubat. Banci kang Moria. Lit kang bage. Lenga ngerana ndeharana ndai, lenga rubati perbulangenna ndai ras seninana. Lenga rubati perbulangenna ndai ras nandena, ras bapana. Gara-gara kai? Gara-gara rananta. Terbuni je biak pembunuh i bas kata-kata kalak si jahat. E maka pikirkanlah yang baik di dalam hati kita, supaya setiap yang keluar dari mulut kita membawa kehidupan bagi orang. 12 nina, nembeh ate mabai perjelengilen, tapi keleng ate la naktaki kesalahan. Nembeh ate e maba perjengilan ngenca. Adi lit ateta nembeh, erbahanca kita rubat ngenca. E maka bas komunikasi yang paling penting labo pebelin nembeh ate e. Enda langa kita ngerana kin pe enggo nembeh kal ateta perbulangenta e. Kuga nari kita banci ngerana mehuli, ya. Langa pe kita ngerana ras ia, enggo lebih, enggo bas tah si kai deba si ban gelar perbulangenta, bagelah ia. Jadi, bagaimana mungkin kita bisa membawa kedamaian yang justru ada adalah perubatan. Keleng ate la naktaki kesalahan. Labo taktakina piga kali nge perbulangenku e enggo ngerana kasar man bangku. Piga kali perbulangenku e melawen medak, piga kali perbulangenku e lupa ngelegi aku, piga kali perbulangenku e la tersuruh. La taktakina kesalahan. Kalau ada kasih, ada keleng ate, la taktakina piga kali kalak e ersalah man bana. Maka perlu kal bas komunikasi Moria. Kita la kap bage bas komunikasi e, persoalen nde, persoalen jering, persoalen parira, persoalen jebang pe si inget, kerinana, e maka kai enggo mbau kal ndarat. Sebab engkai? Semuanya kita ingat kembali ketika kita bermasalah dengan seseorang, kita ingat langsung misi si kira kin bas otakta e. Nderbih bage banmu aku, dua mberngi bage, setahun si lewat bage. E maka kai si terjadi? Perubatan. Harusnya komunikasi itu didasarkan oleh kasih sehingga tidak ada perubatan. E maka si berikutna kai nina, kalak si erpemeteh melasken kata-kata si payo, tapi kalak lenge perlu iukum. Kalak si erpemeteh ipepulungna, kalak pentar ipepulungna pemeteh asa bancina, tapi adi kalak lenge ngerana ipekekena perjengilen. Coba perdiateken rananta Moria. Adi ngerana kita, apai nge buen si pepulung pemeteh ntahna mpekeke perjengilen? Coba min, ngerana kita rubat, asal ngerana kita rubat. Nande rubat ban kalak gelarta, kena kai? Ku japa pe kita erbansa perubatan, ku japa pe kita erbansa perubatan. Tapi nina ndai jenda, kalak erpemeteh melasken kata-kata si payo. Benar dan tepat, e me erti payo kuakap. Kundul ia bage ma di kata payo enda kuakap. Pas dudukannya. Ertina kai? Poinnya sampai, pesannya sampai, kata-katanya pun manis didengar. Maka sekalenda Moria kita latihan ya. Kita simulasi bagaimana cara berbicara yang baik dan benar, berkomunikasi yang baik dan benar, sebab kesalahan keluarga sebenarnya bukan karena kurang cantik kita, Moria. Kita rusur kak rubat ras perbulangen e. Asal enggo kencang kita rubat ras perbulangenta rusur siakap, ban kurang nge make up-ku e ateta. Asal rubat kita ras perbulangenta, rusur tempa siakap ban enggo nge tambah mburku ateta. Padahal situhuna adi sisungkun Mamre labo situhuna ban kurang make up-ta, labo ban mbursa akapna kita, tapi kai? Ban babahta lebihenna sangken kalajengking beracun, bage rusur. E makana ngerana kencang kin pe kita mis melas cuping Mamre. Engkai? Tidak nyaman dengan kata-kata kita. E maka sekalenda erlajar kita, aku pe erlajar nge sekale arah kam kerinana, arah diskusita. Bagaimana sih caranya berbicara yang baik dan benar? Kadang-kadang dahndu isinya tepat nge, muatan isi kata-kata te pas nge. Tapi la cocok kak Mamre. Contoh, melaun medak Mamre, kam pe tunduh ngenca dahinndu ninta. Apakah ada kata-kata kalimat yang lebih baik dari sekedar kata-kata si bage rupana? E maka, marilah senina Moria kerina, mari kita belajar berbicara dengan baik. Lit pemeteh maka banci ngerana alu payo nina. Janari sidat pemeteh, adina nina kitab Kuan-kuanan, takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan dan hikmat. Orang-orang yang mengenal Tuhan pasti berbeda cara bicaranya dengan orang-orang yang tidak mengenal Tuhan. Kuga carana mehuli ngerana? Erlajar arah Kata Dibata, erlajar kerna kekelengen, gelah kai? Gelah beluh kita nurikenca man kalak si deban, ngerana man kalak si deban alu dem keleng ate. Terpuji Tuhan, amin, ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami bas paksa enda. Tergejap kal man kami, Tuhan, lepak denga kal pendalanken kami selama enda kegeluhen kami, terlebih bas komunikasi tengah-tengah jabu kami, man perbulangen, man anak-anak kami, rusur kal bagi sura-sura kami ngenca ibelasken kami. Tapi kataNdu wari si sendah enda ngajari kami, Tuhan, bahwa kami harus pang ngerana, tapi tetap makeken kepentaren i bas kami ngerana man kerina kalak si i sekelewet kami. Ajari kami kerina Moria, Tuhan, gelah kami kerina jadi Moria si pentar berkomunikasi man isi jabu kami. Bujur, Tuhan, i bas Yesus Kristus kami ngataken bujur. Amin. Senina Moria si nikelengi Tuhan, genduari seh paksana kita ku bas diskusinta. Labo diskusi ya, tepatnya simulasi, tapi tetap kita jaga jarak ya, Moria. Ya, lit dua studi kasus si ibereken man banta jadi bahan simulasita. Si pemena kubacaken ya. I bas meja makan pulung me bapa, nande ras anak-anak ersura-sura gelah man berngi ras-ras. Kenca enggo sikap kerina nakan ras adumna, lit kata-kata terbelas i bas bapa nari kerna gulen ras bengkau si la bagi ukurna. Merampus bapa enda sebab latih akapna erdahin ndarami nakan tep-tep wari, tapi ulihna la akapna pas si isikapken ndeharana. Jadi, latih kapna melihe ka beltekna, tapi rempang ka gulen e, la bagi selerana, bage me ia Moria, enggo me kuakap rusur sialami me bage. Bage gedang-gedang wari me bage. Nina bapa ndai ngerana, "E, lalap gulen ras bengkau, la terpan pe. Kita latih siakap erdahin e. Seh rumah, gulen e pe gelah enggo lit saja, la ergiji," nina merawa. Si selama enda gua nge penjawabta, Moria? Adi selama enda, Pendeta, ia enda sesuai budget nge enda, Pak, ning kami. Sekai berendu kase, kase kam ngenca berendu e ngenca tertukur ninta me bage. Kam gua ka nindu, Kak? Ya, nina ndai jenda me ibelasken alu merampus, ya. Iya. Adi ibelasken alu merampus, aku pe merampus kan. Situhuna me setiap kita Moria enggo siangka enda jo pernah kai, bagelah uga i bas situasi keluarganta pribadi-pribadi. Cuman, i jenda me nina si ibelasken alu merampus alu Mamreta ndai, bicara sialoi pe alu bujur, pasti bas pusuhta melala ceritana bagelah. Pasti kita, ia panjang lebar kali lebar enggo sibahan bas pusuhta nari. Jadi, bicara sikataken pe si mehuli man Mamrenta, situhuna ia pe angkana nge min situhuna, gua gia, gua gelarna ya, bicara bersyukur pe ninta, adina ase ka kin ngenca lit banci kin si buat untuk si mehulina bage, gua si buat si bantu entabeh. Jadi adi kuakap sesuai budgetna bagelah. Adi melala budgetna pasti kita pe beluh ngerban tabeh. Adina seditek nca budgetna, ya e saja lah si tangger bagelah kuakap kira-kira. Lenga ka kita Moria pentar bang. Moria pentar kasakai pe budgetna beluh ia erban sentabeh bage ka, ka ate Mamre adi Moria pentar ka. E maka la kita lulus sada pe mungkin. Ya, jadi pertanyaannya sekarang coba kita buat jawaban nina jenda, jawaban si pentar, njawab perbulangen si merampus dingen rananna meser bagena. Me meser kal nge. La ergiji nina ka banta, i. Dandu sakit kal nge siakap kita mboro me bage. La ergiji nina ka. Ya, uga nge ninta ya kam tigan, gua nge ranan si pentar kal ia. Si seh kami ndai pesanta ndai bahwa ini sesuai dengan kemampuan kita, tapi la ka menyakiti hati perbulangenta si erbansa la ia selera man laus ka ia tadingkenna ka kita, man ka ia warung Padang, me la ka siakap meriah, kita man tempe rumah bage, ia man rendang darat. Gua nge siakap ya. Adina gelahna ia ola merampus, amin pe mungkin bertolak belakang kang ras isi pusuh, isi pusuh. Ibaratna kita pe meledak-ledak kang, melala kang siakap kekurangenna. Tapi adi muat si mehulina bage Moria ngalah, sikataken saja lah kuteh nge latih kal kakndu cari makan e. E maka i tengah-tengah pandemi corona e, lit denga pe gulen mentanggerenken tasak denga enggo me sadar bage. Puji Tuhan, adi sinikmati dengan hati sukacita, batu pe rasa manuk, apalagi nggule denga, em sitabehna dalam nama Yesus. Enda me sitabehna, tetap sinikmati dengan rasa sukacita, bage me kuakap. Haleluya, puji Tuhan. Jadi bage me ninta me bage, adi kurang kakndu tabehna pa, tatap sitik cirem nande biring e. Gua pa pe tambah tabehna ninta me bage. E maka, lit denga kak, jawabenta si mungkin siakap. Payo memang bagi kata Moriata ndai bahwa kita mengajak Mamre untuk bersyukur atas apa yang ada di hadapannya dengan bahasa yang tepat, lembut tentuna, la ka rampang takat si baba me bage banci kari ta jumpa datas, janah anak-anak pe ngenensa kena kai nge nandeku e ras bapaku e tena bage ia. Jadi, dengan lembut, la sibalas alu merampus, dan juga tidak mengecilkan perbulangenta me bage, so adi sikataken, buatndu pe sitik nge, ninta ka kari, ia pe merasa kecil me bage. Ia pe kari dungna tambah ka rawana, tapi dengan bahasa sikataken Moriata ndai bahwa, e pe bujur ninta man Tuhan, lit denga kang kalak daratah langa man, kita bere Dibata denga kang pangan bagenda harus sisyukuri. E, kuakap jawaban yang luar biasa. Si banci kerinana beluh engko kak kita kerina Moria, hanya kadang ego kita membuat kita bertahan dengan jawaban kita. Man darat kam toh ninta ka bage me bage ya. Lit denga tole? Seri Pendeta. Enggak ya? Oke, Moria banci ka tambahindu bas komentar ya, mana tahu kam punya ide kata-kata, mana tahu punya pengalaman juga menghadapi perbulangen si perampus bagenda kerna gulen. Banci ka takluk bandu, banci kang bagikenndu man teman-teman Moria. E maka si peduaken, bas sada keluarga, bapa, nande ras anak-anak nggeluh alu mehuli. Rusur arih-arih subuk bas pendahin bage pe persekolahen anak-anak. Usaha keluarga enda erdalan alu mehuli, teridah lit kerjasama si mehuli i bas bapa ras nande. Anak-anakna pe dat juara i bas sekolah, sekali jadi ngerana me bapa man sekalak pandita si reh ku rumahna erbahan kebaktin keluarga. Iturikenna sura-surana kerna nekolahken anakna ku Amerika jurusen manajemen bisnis. Gelah ia pagi nerusken usahana. Pandita, enggo nge iarihkenndu sura-surandu e ras anak-anakndu, bapa? Anak e me pengajarenta nge gundari nari, kita nge ngaturken ia. Buktina, gundari pe kerina ia megiken ajar ras juara. Nande, tulisken uga nge ikapndu ninta ngerana man perbulangenta ras anak-anakta. Man perbulangenlah lebe, gua ninta kapndu kak. Man bandu si enggo ka anakndu. Adi aku, lebe, si pertama ningku man perbulangen, kai pe sura-suranta la mungkin sipaksaken, tetap harus sisungken uga keinginan anak-anak, sura-surana, kai si sesuai ras bakatna, si sesuai ras talenta si lit i bas ia, la mungkin sipaksaken kai si i bas keinginenta, amin pe mungkin selama enda anakta nurut. La pernah nimbak kata, tapi sebagai orang tua, kita harus berpikir seperti dia berpikir. Kai si selama enda siidah mungkin bakatna, lebih baik itu yang kita dukung, itu yang kita, apa, berikan semangat, daripada kita memaksakan hal yang kita inginkan tapi belum tentu sesuai dengan keinginan anak, malah nanti tambah kecewa. karena tidak berjalan sesuai dengan keinginan kita. Enda kuakap. Ya, Kak. Seri saja, kami pe ndai bage nge akap kami, makana ninta man perbulangenta, ai gia pe anakta megiken ajar seh gundari, tapi adina pas paksa si bagenda, lit ka jenda pandita, mari sisungkun kai keinginen anakta. Jadi ula sura-surata saja nca sipaksaken man anak, sibegiken ka kai sura-surana. Ya, mungkin bage sa, seri saja nge, Pendeta. Ya, jadi pas bagi kata temanta Moria, seninata Moria, tentu terbeluh kalah kita ngerana man perbulangenta bahwa kita pe harus ka nge sibegiken anakta, pa, me bagelah ninta, me bage. Mungkin tah lit ka nge pemikiren si deban bas anakta, langa sieteh, gelahna anakta enda pe kari meriah kapna ndalani persekolahenna. Mungkin bage me sibahan, e maka man anakta pe sisungkun alu manjar-anjar, me cocok kin kak ndu sikataken bapandu enda, anakku, ntah lit denga kam lebih suka daripada yang dibilang sama bapak. Mungkin bage me bahasa si tepat si pesah kita ya. Jadi, alu bage Moria, pengarapenta bas komunikasi tidak hanya sekedar menyampaikan apa yang ada dalam hati kita, tapi komunikasi itu juga adalah mendengar apa yang orang lain sampaikan kepada kita dan berusaha menerima. Ola kari jawapen anak e, "Aku labo ateku manajemen bisnis, Pa," nina, mis ka naik tensita, itu berarti komunikasi tidak tepat di dalam jabu, tapi komunikasi itu adalah bagaimana berbicara dan bagaimana menerima jawaban oleh orang lain. Bage me kuakap, me bage Moria. Jadi me enggo yakin kita, enggo kari kita pentar kerina ngerana man isi jabuta. Amin. Amin. Haleluya. E maka, tambah pentarlah kam kerina Moria si i rumah pe, i bas ngerana i tengah-tengah jabu, komunikasi tengah-tengah jabu, Tuhan si masu-masu. Bujur. Terpuji gelar Tuhan, i bas berngi wari enda enggo ka ndai sibegi pedah Dibata, firman Tuhan si enggo isehken pendetanta Herdiana, ras mindo kita gegeh man Tuhan, gelah tuhu-tuhu kita kerina Moria iberikan hikmat, semakin pintar untuk menjadi Moria yang teladan bagi anak-anak, begitu juga Moria yang boleh mengasihi suami. Maka i bas kesempatan enda, enggo seh ka kita ku persembahen, si pesikap si mehulina man Tuhan, si angkatken sada pujin. Ise kin kami enda, o Bapa? Si pepulung persembahenta kerina, nanti si serahken man bendahara Morianta. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo ban gegeh kami, o Bapa, labo mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e ka bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Endesken kami man pendeta sekalian doa syafaat. Mari dage senina Moria bengket kita ku bas pertoton syafaat, sipebulat ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si perkuah, ngataken bujur kami bas kiniulinndu man kami, Tuhan. Banci denga kami erPA Moria i bas masa pandemik enda. Banci denga kami muji gelar Tuhan, dingen banci denga ka kami megiken kata Tuhan. Tole Tuhan, ajarindu kami jadi Moria si pentar i bas kegeluhen kami, nuriken kerna sura-sura Tuhan, bagi si ngena ate Tuhan la perbahanen kami tengah-tengah kegeluhen kami, man perbulangen kami, man anak-anak kami, bage pe kerina kalak si lit i sekelewet kami. Bereken kepentaren man kami i bas ngerana, Tuhan, gelah kami pang pe nuriken kebenaren i bas sekelewet kami, terlebih i bas kami nuriken kebenaren e pe, pentar kami guna makeken kata-kata si tepat, si payo, si mehuli, si maba kegeluhen man kalak si deban. Pasu-pasu kerina Moria, Tuhan, rukun Batam Kota enda, gelah tambah pentar kami i bas kami ngerana man kalak si deban. Bage pe Bapa, enggo ipepulung kami persembahen kami, Tuhan, alokenndu dingen pasu-pasu gelah persembahen enda jadi persembahen si mehuli, si ngena ate Tuhan guna pebelangken katandu ku tengah doni enda. Si tading pe bas kami, Tuhan, ajari kami makekensa alu pentar, ajari kerina Moria, gelahna ngasup ncukupi keperlun kegeluhenna ras jabuna, dingen mabai jabuna reh majuna arah kai si lit bas kegeluhenna. Tuhan si masu-masu kerina Moria jadi sekalak nande si luar biasa, sekalak ndehara si cerdik, dingen pe sekalak pekerja-pekerja yang luar biasa di dalam Tuhan. E maka pasu-pasundu pe kesehaten kerina Moria, Tuhan. Berekenndu kesehaten, jaga kawalindu, bentengindu kerina Moria i bas virus nari pe. Terlebih pe i bas ndahiken pendahinna, kai pe si ilakokenna, Bapa, Kam si masu-masu Moria kerina. Pengurus Moria pe ipasu-pasu Tuhan, gelahna tetap ngasup mabai kerina Moria, guna erkiniteken dingen erkemalangen man Tuhan saja. Si ertugas bas wari si sendah enda, sektor Akaya, Moria sektor Akaya, pemusik ras operator kami, Tuhan si masu-masusa, gelah kerinana pe tetap la erlatih-latih guna melayani Tuhan. Bujur Bapa, endesken kami kegeluhen kami ku bas tanNdu, Tuhan. Ertoto kami man baNdu, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami, si ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemindu salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Ibadahta enggo dung, terpuji gelar Tuhan. Terpuji gelar Tuhan, ibadahta enggo dung. E maka siangkat sada pujian, tiap langkahku diatur oleh Tuhan. Biarlah sepanjang minggu ini Tuhan boleh mengatur setiap langkah kita pribadi lepas pribadi, sehingga ada waktunya Tuhan boleh memberikan kita sukacita di waktu yang Tuhan inginkan. Mari kita sama-sama angkat pujian ini, tiap langkahku diatur oleh Tuhan. Kita angkat pujian ini, Moria. Tiap langkahku diatur oleh Tuhan, dan tangan kasih-Nya membimbingku. Di tengah gelombang dunia menakutkan, hatiku tetap tenang teduh. sejahtera bagi orang yang mengandalkan Dia. Mari lebih lagi, biarlah langkah kita tetap diatur oleh Tuhan, sehingga kita boleh bersukacita dalam menjalani kehidupan kita. Tiap langkahku diatur oleh Tuhan. Tiap langkahku diatur oleh Tuhan, dan tangan kasih-Nya memimpinku ke tempat yang dunia menakutkan. Hatiku tetap tenang teduh. Tiap langkahku, ku tahu Tuhan yang pimpin, ke tempat tinggi ku diantar-Nya. Hingga sekali nanti aku tiba di rumah Bapa surga yang Hingga sekali nanti. Hingga sekali nanti aku tiba di rumah Bapa surga yang baka. Ibadah kita, PA Moria kita selesai. Tuhan Yesus memberkati.